Avant beto kota na nzimbu yina, beno me tala, mu tubila beno ke nzila yango ke diminuer ya vitesse na mantwala, parce que ya ke ba heure de pointe. Beno me tala, non? Bon. Mambu ve. Bon. Beto ke yimba nzimbu ya Kilombo. Beto ke yimba ya beto mosi. Beto mosi ke yimba ya. Beno me comprendre, non? Même mu fungu ntete awa, mu balula beno kizizi yayi. Beno me comprendre, non? Ah, mu ke balula kizizi yayi. Ah, beto se kena. Ah, batata, mama. Beto me katuka sala mbongo. Mais depuis mazono, kisalu ke koko koko ngita quoi. Ah? Bubu yayi, mu zwa mwa pause, non? Ni mu basika ve solola na beno mingi. Bon, bilumbu yayi ba solola ke vanda mingi na Kikongo, parce que beno me tala mwa leki ya beto me sala mwa kizizi, non? Ba tubila beno colonisation intérieure ke na kati ya bwala yina. Ba kuforcer beno ndinga ya bawu. Beno ke na comprendre, non? Problème ni yina. Mais beno mu yimbi ntete mwa mukunga yayi. Beno kuseka munu, hein? Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Kisalu kia kuyimbila mikunga tata umpeke kio. Kiya yedila. Ah! Papa ke Kilombo. Ah, beno entamer diaka. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Kisalu kia kunwanina Kongo tata umpeke kio. Kiya yedila. Kiya yedila. Ah! Beno ke na kuwaka. Kisalu kia kunwanina Bakongo tata umpeke kio. Ah! Yina mukunga ke na kwizila munu, mutindu mpeve ke na sosa kutwadisa. Oh! Mpeve ya songi songi. Ba mambu. Ah! Donc, ya ke mambu ya kukuba. Muntu muntu ke na kisalu ya yandi, yina Tata Nzambi me kwiza kutula na mantwala ya yandi. Yina Tata Nzambi me kwiza tula kisalu na mantwala ya nge. Yandi me tuba, ni nge to ni beno ke twadisa diambu yayi. Oh, batata na mama. Bantu lenda sala ya bawu mutindu mutindu ba lenda kusala, bawu na kulosa beno asiki, asiki mpia. Bima nyonso beno ke sala ke kwenda na ntwala. Eh? Ni kuna mu ke barikila diaka beno. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Kisalu kia kuyimbila Kongo tata umpeke kio. Kiya yedila. Ah! Ah! Kilombo 46. Ah, yimbila ntete mukunga yina. Ah! Beno ba mama ya beto ya Lubombo. Ya Kilombo, ya vrai ya wina. Beno yimbila mukunga. Ni kuna. Ah, beno ba mama ya beto ya Ibiti. Na Indo na Grand Bois. Beno yimbila mukunga. Kiya yedila. Kisalu kia kunwanina Kongo tata umpeke kio. Mbeno. Nge Tata Nzambi pesa nge ve kisalu. Nge ke kuna kuna fwa babantu. Nge ke kuna kuna yiba babima babantu. Nge ke kuna kuna talisa bantu mpasi. Ya nge imeni. Ni kuna beno me tala. Ah, mama ya beto yayi. Beno me tala Mère Gertrude Malalu Kumba, non? Beno me tala, non? Ah? Beno me tala Mère Gertrude Malalu Kumba, me kwenda basisa bawu gaillard ya drapeau ya USK kuna, na kati ya bwala ya Pompidou. Beno ke na kucomprendre ba mama ya ve. Est-ce que beno ke na kucomprendre ya? Drapeau ya USK yina, kaka façon Tata Nzambi yandi mosi lwengisa yawu. Yina yandi lakisa drapeau yina. Yandi me tuba ni façon ya ke salama. Drapeau yina, beno ke sala ya pilier. Beno ke sala yawu inzo. Si beno tala yawu, non? Ya ke, beno zaba mbongi ya beto, non? Yina ke vanda na babwala. Yina ba ke kutula batole yawu, ya ke banianga, ba ke kusala banianga, ha? Tala, beto kwiza na babwala bamvula mingi déjà. Mais beto na zimbana ba mambu ya beto ve, ha? Ya ke inzo ya banianga, ha? Donc ya ke neti mbongi. Beno me tala, non? Beno me tala, beno zwa beto ya bwala, beno me sala minzo, ba tôle ke ve ba tôle ya mindele, beno me sala ba nianga. Maintenant, parfois, beno me tula ba bitalaka na zulu ya yawu, ya kutula mwa madia, mwa mutete ya bantete, mutete ya bankasa, ya nsebo. Beno me zaba nsebo, non? Beno me mélanger, hein? Beno me zenga bankaba. Beno me tula nsebo, beno me zenga bankaba. Fiet, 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 fiet. Hein? Beno me tula bankasa na kati. Hein? Parfois beno me vukisa, beno na makata. Beno me lamba ensemble. Mais beno me tula ve l'huile, hein? Beno me tula mafuta ya ngasi na kati. Beno comprendre, hein? Beno me tula mafuta ya bangasi na kati. Donc, ya me kuma vrai béton. Ni bampangi ya beto Bakamba, na ba Doni ba zaba mambu yayi. Façon ba twadisa drapeau ya kiyenge ya bana nyonso. Ba me zonza drapeau yayi, ni façon ya ke salama. Ya ke inzo na ba nianga na zulu. Mais faut beno tula ba mbwetete. Ba mbwetete tanu ni bantoto ya longo. Si beno tala yawu, façon beto me sala yawu na kima ya mundele, ba mbwetete ni ke tambulaka. Ba mbwetete ni me katuka na ntoto, ya me kwenda na dizulu. Beno me comprendre. Yina ke na kulakisa ti inki? Le beno ke talaka yawu, ya beto ke tula yawu kuna na singa ya mundele. Le beno tala ba mbwetete me vanda na ntoto. Ba mbwetete me telama. Ba mbwetete ke na kwenda. Ah, batata, bamama. Ba mbwetete ke na kwendaka. Ba mbwetete ke na kwendaka. Ba mbwetete me kwenda dizulu nga. Ya me suka na dizulu kuna. Beno tala dia ba mbwetete ni kwiza na ntoto? Ve. Ba mbwetete me kwenda dizulu imeni. Donc inza ya mvimba ke na kutala yawu. Ya ke kidimbu ya nene. Kisika ni kisika drapeau ni ke kwendaka, meso nyonso tu ya inza ya mvimba ke kutalaka. Beto kwenda na drapeau yayi na capitale ya awa ya Canada, na Ottawa, na parlement. Drapeau me tala ni inza ya mvimba. Ya ke bidimbu, beno tala kini kidimbu. Beto me kwenda na drapeau yayi na Capitole. Beto me lakisa bantu yayi, beto me zonza na bawu, beto me expliquer bawu bidimbu yina. Beto me kwenda na drapeau yayi na inzo ya bawu ya mpembe na bwala ya Michael Jackson, kote ke vanda kibobi ni ke mfumu ya bawu yina. Beno me tala yawu. Beto me kwenda na drapeau yayi ntama mingi ve na l'ONU. Na nganda ve, mais na kati ya l'ONU. Beno me comprendre? Beto me kwenda na kati ya l'ONU. Na nganda ve. Beno wa yawu bien. Na kati ya l'ONU. Beto me tala Biden. Beto me bokila yandi, yandi me kwiza. Beno me comprendre, beno tala bidimbu. Yina beto fungula drapeau, bantu nyonso me kwiza na nswala na kuyufula. Ya babwala nyonso, mais drapeau ya ke kitoko. Mais ba ke na kutalaka kaka kitoko ya drapeau. Mais kitoko ni inki? Ni Bakongo, kitoko ya Bakongo. Est-ce que beno me comprendre? Kitoko ni kitoko ya Bakongo. Kitoko yina ni bimvwama ya beto yina. Beno me comprendre? Ya ke ya kulu. Parce que zonza na Kikongo ya bien, ya ke ya kuzaba. Beno me comprendre? Kuzaba ni, non? Beno me tula, beno me tula, ya me funa. Hein? Ya me kuma ya nene. Beno me tala, beno me tula, ba ke bokila même kima ngo ya. Levure ya mindele, yina beno ke tula na kati ya farine. Beno ke tala façon farine ke kuma nene, non? Farine me gonfler. Farine, ba ke zonza yawu na munukutuba ya bien. Farine me funa, ya me funa. Donc, drapeau yina beno ke tala yina, muntu ni muntu ke tala yawu. Kima ya ntete fwana kuyufula. Beto me kwenda ya tii na, beto ni sala campagne ya beto na Fédération ya Kongo, 55e pays d'Afrique, na kati ya New York. Beto me kwenda na ba grand restaurant. Beto kwenda na ba place yina bantu ya kukuba ke kwisaka. Beno me comprendre, batata na bamama. Yina nge ke fungula, muntu me kwiza yufula. Ah, mais drapeau ya, c'est pas possible. Ya ke, yina wapi bwala yina? Oh, ya Fédération ya Kongo, ya kote ya kele. Beto me lakisa bawu na kati ya bizizi. Donc, bantu ke vanda attirer na drapeau. Mais drapeau ni mutindu Tata Nzambi yandi me sadila yawu na kulakisa bubote ya Bakongo, ntima ya mbote ya Bakongo, kulakisa bunene ya bawu, bantoto ya bawu, bimvwama ya bawu, façon yandi ke tungila yawu. Beno me tala, batata na mama. Maintenant, ba vanda na mwa bantu me telama na bwala ya Pompidou kuna na Hitlerville kuna. Ex-Paris, na Hitlerville kuna. Mama ya beto. Mama. Mama me nanguna ya kuna. Yandi me kwenda ya kuna. À domicile, ba se ba ke zonza. À domicile. Donc, na terrain ya bantu ya Pompidou. Na meeting ya nene. Beno me tala. Na meeting ya nene. Mama me fungula drapeau ya USK. Mindele ya bantu ya Pompidou, ba mosi bantu ya Pompidou ke na kuyufula. Yayi wa bwala yayi? Ils ont Fédération Kongo. Mais Fédération Kongo à côté. Ba me tubila bawu ti, oh, Kongo ya beno ya luvunu yina. Yina me yidika le 28 novembre 1958 yina. Babana ya beto me zenga na compte canaille. Babana ya beto me basisa beto na kati. Mama yina me tubila ba mama. Babana ya beto me basisa beto na kati. Samu luvunu beno sala, beno me kwenda baka ba Popo. Beno me kwenda baka ba Popo. Beno me nata bawu kuna na diambu ya luvunu. Kisalu ya bawu muyibi. Mutindu Lissouba zonza. Kisalu ya bawu kaka, hein? Minduki na kufwa bampangi. Ni kuna beno me tala ba me kuma bankoki ya poison ni bawu. Muyibi ya mbongo ni bawu. Bitezo ya imbi, hein? Bandiatulu, bansalulu ya nkadi ya mpemba mukuyu. Ba me kwiza contrôler beno na kinzambi-nzambi ba kwenda nata. Mais yina me sa ti beto vanda na babwala ya mbote. Yina déjà muntu me kwenda fukama na ntwala ya kinzambi-nzambi ya yandi. Yina ba ke tuba haute trahison. Na kutuba ti, oh, mu ke sala ni kinzambi-nzambi ya munu. Yina pesa beno kidimbu ya nene na kuteya nataka bwala yina na Kongo ya bawu ya mosi ya luvunu ya bantu ya Pompidou. Beno me comprendre. Mais yina ke Kongo ya bantu ya Pompidou, beto me kwenda basisa bantoto ya beto na kati ya Kongo ya Pompidou. Na kinsuni ya me basika. Na kimpeve ya me basika. Beno me comprendre. Donc, mama yina, Mère Gertrude Malala Lukumba me basisa drapeau ya USK à domicile na bwala ya Pompidou. Bantu ya Pompidou me tala. Bizizi ya bawu yina ke kwenda tala mambu ya mansweki nyonso me tala. Batata na bamama, mambu ke na kukula, ya ke na kukula ve, ya ke na kukulaka. Bidimbu ke na kumona kaka, ya ke na kumonana ve, ya ke na kumonanana. Maintenant beno yufula Mère Gertrude Malala Lukumba. Est-ce que Pongi bokila yandi na kutubila yandi que bon, baka drapeau nge kwenda meeting na yawu? Beno yufula mère yina. Est-ce que Kayi bokila yandi na kuzona bo kwenda drapeau yayi, kwenda lakisa bawu yawu? Bon, beno yufula mère yina. Si même ba Tchicaya Zinga ya ntete, batata Birangi, Makosso ya tanu, même bamama Olka ba yufula yandi, ba tubila non, mère kwenda drapeau yina. Ya ke ntima ya yandi mosi, c'est-à-dire que mpeve ya Nzambi me kwiza kota na kati ya me kuzona, oh. Mais mambu nene ke kuna. Beno zaba que na ntangu yayi, hein? Inza ya mvimba ke na kutala mambu ke na lutama na bwala ya Pompidou, na Hitlerville. Parce que inza ya mvimba zaba ti mfumu ya ntete, yina ba ke losa, ni yandi, petit yina. Mfumu ya ntete, yina ba peuple ke telama, ke zengi ntu, beto tubila beno yawu, ni yandi, ni petit yina. Donc inza ya mvimba, bizizi nyonso ya inza ya mvimba, ke ya kutalana na petit yina, ke na kutalana na bwala ya Pompidou. Meeting yina me lutama partout awa na Amérique du Nord. Mais drapeau ya USK me talama na ba télévision. Na ba télévision awa ya Amérique du Nord, yina mère Kumba, mère Gertrude me nata na bwala ya Pompidou. Ah! Batata, mama. Beno bika mu yimidi ya mukunga ya munu. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Kisalu kia kunwanina Kongo tata umpeke kio. Kiya yenila. Kinya yeni. Ah, kisalu kia kuyimbila mikunga tata umpeke kio. Si nge kisalu ya nge kaka kufwa bampangi, oh, peleko, nge lenda kufwa ve mwinda yina me kutelama kuna na kati ya bantoto ya Bakongo. Si kisalu ya nge ya kufwemisa bantima. Batata na bamama, peleko, nge lenda kulosa ve ndinga, bidimbu yina me kutelama na kubasisa dikanda ya musi, mukanda ya Tata Nzambi na kati ya mpasi. Beno kuwa ya batata, ma? Bantu bakaka mambu yayi na kuseka. Beno tala mayela. Mayela yina Tata Nzambi kwiza kupesa. Ah, batata na bamama. Beno tala mayela. Mayela yina Tata Nzambi kwiza kupesa. Tata Nzambi tuba ti, oh, si beno kwenda kaka mutindu yina ba ke tubila beno, oh. Mais samu na inki beno salaka ntete diambu yayi ntete ve, avant beno kuma na kibende yayi? Tata Nzambi kwiza kupesa mayela, me tuba ti, oh, beno sonika mukanda. Beno tuba na bawu ti, oh, beno kwiza na mesa, beto kusolola awa na l'ONU, na kiese nyonso, na kutala mutindu beto ke kukabula bimvwama na bantu nyonso, wapi mutindu beto ke kubika kutatamana kufwa babantu, wapi mutindu beto ke tunga bwala yina. Beto me kusonika mukanda yina ba ke bokila manifeste. Beno me tala, mukanda ya kukuba ni yina. Beto me sonika ba proposition nyonso tu. Mais nani bani kutwadisa? Mpeve ya Tulendo Nzambi Mpungu. Yandi zabaka ti bantu yina, yandi me kumisa bawu ntima ngolo mutindu Falao. Ntima me kuma mutindu ditadi. Tombe me kukota. Samu Nzambi, beto ke kubula bawu vrai nkuba. Beno kuwa batata na mama. Beto ke kubula bawu vrai bankuba. Beno me kuwa. Mais Tata Nzambi me kukubika mambu nyonso, eh? Yandi me tuba, oh, beno bana, beno kwiza awa. Bon, beno basa mukanda yayi. Beno sonika diambu yayi na kati. Beno sonika diambu yayi na kati. Beto me sonika. Beto me tuba na bawu ti bon, manifeste kele yayi. Beto ke kwenda na fédéralisme démocratique. Kima ya ntete. Kansi, avant beto kukuma kuna, samu babantu nyonso, makanda nyonso vanda na kati ya kizunu, bambulumbulu ya beno ya kumwangisa, kubandikila yawu. Beto tuba ni mutindu ya ke kusonama kuna. Bambulumbulu ya bawu yayi ya kumwangisa. Beto ke bandikila mambu yayi. Yina beto kwenda na fédéralisme démocratique. Kizunga na kizunga ke sala ba proposition. Mambu ya la police ke vanda na kati ya bizunga. Samu ya kuvanda, oh, mwa kuluntu ya quartier, mwa leki ya quartier yina ke mbulumbulu, yandi zaba bamama, yandi zaba batata. Ha? Yandi ke kubumba dikanda, baleki, bayaya, bamama, batata ya yandi. Beno kuwa, eh? Mutindu ba ke salaka na babwala nyonso. Beto bambulumbulu yina, oh, beto me manga. Yina kele ya beno Bamboshi. Be kizunu na kizunu ke vanda na bambulumbulu ya yandi. Ene yina ke kuma diambu ya kusala bambulumbulu ya inza ya mvimba. Beto ke kusola banani beto ke kutula na kizunga na kizunga ke pesa babantu ya yandi. Diambu ya imbi ou diambu ya mbote? Diambu ya mbote. Minduki nyonso lenda vanda na bawu ve. Beno kuwa. Bambulumbulu nyonso lenda vanda na bawu ve. Beno kuwa. Ni mutindu yina. Yina ya ntete. Beto me tuba, oh, mambu ya kukabula mbongo, ya lenda kuvanda diaka mutindu yina ve. Bizunga ke kuyala diambu yina me kutala lumeya. Beno tala batata na mama, diambu me tala lumeya. Ya kele inki? Ya kele ti, oh, bayina ke na, si ya kele luyalu ya inza ya mvimba. Mais bayina ke na kati ya Ibiti, faut babana ya Ibiti vanda na kati na kusala samu na kizunga ya bawu. Beno me tala. Samu ti ba Dahomey, bantu ya zulu, kwiza ve kufuluka na babizunga ya babantu yina bantwenya ya beto ke na kukondwa bisalu. Beno me tala. Tata Nzambi kwiza lwengisa diaka, me tuba ti, oh, kizunga na kizunga ke vanda na bweso ya kutunga balopitalu ya yandi. Ya me kuma ni mutindu. Ya kele effectif, ni muntu, bawu Bamboshi ke kwiza tu, oh, beto ke tungila beno nzila yayi. Oh, mutindu yayi. Façon ba me salila beno, ha? Yina ba me zonza ba municipalisation accélérée, yina ba me kwiza kuyiba mbongo na nkumbu ya bizunga ya beto. Beno me tala. Beto me tula bamambu mingi mingi kuna. Beto zabaka ti ba zola kukwiza, ba zola kundima yawu ve. Tata Nzambi zabaka ti, oh, bantu yayi ba ke kundima diambu yayi ve. Diambu me kwenda. Ba me kumanga. Ba me kubokila yawu, oh, yina kele chiffon ya mpamba mpamba. Ba me kwiza kutuba même kisalu nyonso beto me kusala na bampangi. Ba me kwiza kukwikisa kisalu na zulu ya nkumbu ya Pongi. Beno tala mayela ya mutantu mukuyu. Ba me kwiza kwikisa ye na manima ya intu ya Pongi. Na kuzonza ti, oh, yina i ba mambu ya Pongi. Pongi ke kilau, mutindu beno me wa pasteur ya bale tubaka ye na bizizi kuna. Pongi faut ba nata ye na lopitalu, muntu yina, intu ya yandi, ya ke ya kilau. Beno me tala. Ba me manga yawu. Beto me tuba na bawu: Beno ke sala ve ba vote ya beno, hein? Si beno sala ba vote ya beno, beto ke vanda ve. Beto ke kwenda na nzila ya nkaka, ya kukuba. Mais beno zaba, ntangu beto ke bandaka mambu, beto ke kwendaka tii na nsukunu ya yawu. Beno tala, beno kuwa batata na bamama, beto tula ba kati. Si beno kwenda sala ba vote yina, nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, mena kuna, kuba kuna. Yina beno mosi me kukabula déjà Kongo ya bawu ya luvunu, ya bantu ya Pompidou, beto mpe ke kutelama kuna, na kusosa kwenda bumba makanda ya beto ya Bakongo. Na kusosa kwenda bumba bantoto ya beto ya Bakongo. Na kwenda kusosa kunwanina bimvwama ya beto, yina Tulendo Nzambi Mpungu kwiza kupesa yawu na kati ya beto, yina tubaka Mukongo, yayi ya nge, baka yawu, sadila yawu, tunga Kongo, dikisa babana. Beno kuwa batata na bamama. Beto me tubila bawu yawu. Ba me sala mayuya. Ba me kwenda na ba vote ya bawu. Bantu ya beto kwendaka ya bawu na ba vote ve samu ba kuwilaka ndinga mutindu beto tubilaka bawu yawu. Ba me kumanga bantu ya beto. Yandi me kusala mayuya kuna. Muyibi ya Mudahomey, na buki derrière ya yandi. Coiffe ya bawu, ba popo. Me kwiza kutubila beno, oh, yandi kuzwaka ba 98%, 89%. Beto me tuba, oh, ni mpila yina. Ya me kuma ntangu na beto na kubumba dikanda ya beto. Lelo ba me kuma mutindu yina, ba me kuma, oh, comme ba commencer sosa kulakisa ti bawu mpe lenda, beto ke kutekisa bantoto ya bawu. Oh, yina ba me kwiza zonza diambu yina, ba me kwiza kutula mafuta na tiya. Mambu me kuma na ngi, ngi, ngi. Beto me kutelama kuna. Beto me tuba, wapi mutindu beto ke lakisa diambu yayi na babantu ya beto, samu ba kuwa mambu nyonso beto vandi kutubila na bawu. Luvunu yina ba kwiza kukotisa beto. Mfululu yina beto ke na kukota na kati ya yawu. Samu na mayela yina, nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, mindele ya Pompidou, to ya Hitlerville, kwiza kusala na kutatamana kukanga mukuyu na kati ya lupangu ya Bakongo. Beto me tuba ti, yina diaka Tata Nzambi kwiza kulwengisa, me tuba ti, oh, beno kukota diambu ya pétition na kutubila bantu ya beno ba kwiza tula kimia. Tata Nzambi kwiza kulwengisa diaka, me tuba ti, oh, pétition kaka ve. Il faut beno yidika ba diambu na beno na beno. Mbongi ya bana ya Suda. Yina Tata Nzambi tuba, yina beno ke sala mbongi ya bantu ya Suda, beno kusala insi. Samu ti, kaka ni insi ke na luve na kwenda kubaka minduki ya kukuba yina. Beno kuwa ya batata na mama. Kaka ni insi ke na luve na kwenda kusala binyemo na kubaka minduki ya kukuba yina. Mayela nyonso Tata Nzambi kwiza kupesa. Nyonso me salama, batata na mama. Mbongi ya bana ya Suda, Bakongo me kwiza kutuba, me bokila na inza ya mvimba, me kwiza na mbongi. Bangonda zole, mbongi me kusalama. Bakongo me basisa nyonso tu yina vandaka ya kubumama. Beto me tatamana kutombula makedika. Mukongo me kwiza kubakula, oh, nyoka ya intu mosi kele ntete kuna na lupangu, ke na kutatamana kunata mfwilulu, bitilu, manyongo, kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu. Yandi ke na kutatamana na kumwangisa balupitalu, banzila. Yandi ke na kutatamana kumwangisa luzingu ya Mukongo nyonso. Nge vanda na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, Bakongo na kutala mwinda, asiki, asiki mpia. Bakongo me kwiza kubakula ti, oh, ntsoni mutindu yayi. Babana bani kutubila kwani makedika. Bakongo me kwiza kubakula. Batata ya kukuba me kwiza kukota. Bamama ya kukuba na kokoto me kwiza kukota. Bantwenya ke na kusala kisalu ya ngolo. Bayina ke vandaka bambazi ya mukuyu, commencer kutelemisa makutu. na nsatu ya bawu ya mbongo, kutatamana kutekisa Mukongo mutindu kidiatulu na nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu. Bayina ke kuzolaka kudia madia ya mingi, bawu yina commencer baluka manima, na kwenda kusimba diboko ya nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, na nsatu ya kuvelisa mambu yina Tata Nzambi me kwiza kusikimisa na kati ya bantoto ya yandi, na kati ya dikanda ya yandi. Yina ke na kukubimisa dikanda ya yandi na kubasika na kati ya Ngipiti, yandi me kupesa mayela, yandi me kusola babantu, yandi me kutula bidimbu, yandi me kutula lulendo ya yandi, mayela ya yandi, na kubasisa Isaeli Mukongo na kati ya Ngipiti. Bayudayo mpe kuna me telama. Baboy ya Bamboshi me kutelama. Ya vanda bayina beno ke bokila bakuluntu ya beto. Beto ke na bokila ba petit ya beto. Ba me telama na mayela ya bawu. Ba me kuma kuna, ba me kwiza kusosa: Oh, beto kwendeno na transition systémique. Yina ba ke bokila na lumputu. Bayina ke na bamukanda, bayina salaka l'école, yina ke sukaka ve yina. Ba me kwiza: Oh, beto kwendeke na transition systémique. Bayina zola kuyiba kisalu ya bampangi. Yina beto kwiza tubila bawu diambu ya kiyenge. Yina beto tubaka na bawu, beto saleno manifeste. Kote beto kwiza kutula wapi mutindu beto na kutwadisa Kongo yina. Ba commencer kwenda yiba mukanda yina beto sonikaka, samu bawu salila yawu na nkumbu ya bawu. Oh, ba kwenda na mbongi. Mais mbongi ya bana ya Suda lutamaka déjà. Tata Nzambi kangaka déjà. Mbongi ya bana ya Suda vandaka mutindu bwatu ya Noa. Yina bantu me kota, me kota, me kota. Imeni, Tata Nzambi me kusala inki? Me kukanga mwelo. Yina ya ntete. Ya zole inki? Tata Nzambi yandi mosi me kukwenda na fungula ya yandi. Beno me tala. Ba commencer kwiza kusosa mbongi. Mbongi na mukuyu. Ba ke na kusosa mbongi ya mukuyu. Mukuyu yina zola kusala bambongi. Bambongi ya mayuya, ya luvunu. Yina yandi mosi ke kwizaka ve. Beno tala. Na Kongo ya mosi ya luvunu ya bantu ya Pompidou. Wapi mbongi ba me kusala kuna? Mukuyu me kwiza yandi mosi na kati. Ata mbongi mosi. Samu beto tubaka na bawu ti yina, na buku ya beto na kusonika ya manifeste yayi, yina beto kwenda na l'ONU, beto zola ve kutala muntu ya nkaka. Mukuyu faut yandi kwiza na mesa yayi, yandi kutelama na mantwala ya lulendo ya Tata Nzambi. Mukuyu faut yandi mosi kutula dikulu ya yandi awa, samu beto kuyoka lulendo ya mukuyu yina na mantwala ya Pongi. Ba me kuchale. Bawu nyonso me kuchale. Ba kimaka. Mais bambazi, yina zola mbongo, yina zola menga, bayina zola ve kukwenda na ntwala, bayina ke kutalaka kivumu ya bawu ya maseke, ya bampuku, kivumu ya bawu mutindu nkumbi. Bawu yina me vutuka manima. Ba commencer kwiza kutubila beno: Oh, beno kwiza beto vanda. Oh, beto kwenda na mbongi. Yayi wapi bwala yayi bantu ke sololaka ve? Mais wapi mutindu nge kwenda kusolola na mukuyu? Bambulumbulu nyonso kele ya yandi. Nge kele na minduki ve. Mbongo ke ni na maboko ya yandi. Wapi ngolo ke na nge na kusala ti mukuyu kusoba? Mukuyu kaka kima mosi, kima mosi ke kimisaka mukuyu. Kima yina ni inki? Ni tiya. Ni tiya. Nge kele na tiya ve. Mais nge kele kwenda kuvutuka na kusolola na mukuyu. Mukuyu ke sala inki? Yandi ke kudia nge. Yandi ke kuzenga nge ntu. Beno tala. Fédération ya Kongo ni tiya yina. Beto me tala ti oh, ba ke tubaka, si ngolo nyonso ke na sika ya nge, nge na kusosa kukwenda na mbongi na muntu ve. Ni façon yina ba vandi kusala. Ba me vanda na luve nyonso, mbongo nyonso, minduki nyonso. Bana kwenda na mbongi ya makedika, asiki, asiki mpia. Ba me kusola kwenda kuteta bayintu ya Bakongo mutindu ba ke tetaka bankandi. Ba me kusola kukwanga makulu ya Bakongo mutindu ba ke kwenda kukwangaka bayinti, to matiti, to mutindu ba ke kusolaka bilanga kuna na kati ya bantoto. Ba me kusola na kupasula banzutu ya beto mutindu beto ke kupasulaka bambuma ya cocotier. Beno me tala. Beto me kwiza na mayela. Beto me tuba ti beto me sala insi. Mais ya kele diambu ya kukota kutuba mpe na bayinsi ya nkaka ti beto me sala insi. Mais avant beto sala insi, beto vandi kwenda kufilisa bawu nkwendolo ya beto, mutindu bamambu ke na kusalama. Nyonso me salama. Insi me kusalama. Fédération ya Kongo me kubutama kilumbu ya 23 na ngonda ya 10 na mvula yayi me kuluta. Na nswalu, nswalu mingi. Bantu ya Michael Jackson me kubokila beto bambala tanu ya mvimba. Bambala tanu ya mvimba. Beto kwenda solola na bantu ya Michael Jackson. Ba vandi kutala beto, ni ba kwenda kubaka mimpepe. Mbala ya nsuka na ngonda yayi me kuluta. Beno me tala beto vandaka na Capitole kuna solola na bawu. Mais yina beto kwenda solola na bawu na Capitole, beto vandaka mpe na ngwisani na groupe ya nkaka kwenda kutala mpe kuluntu ya quartier. Samu na inki? Faut beno kubakula, eh? Yayi kele diambu ya minduki. Yayi kele diambu ya minduki. Beto na kufungula kaka mwelo mosi ve, to kwenda na nzila mosi ve. Samu ti ntangu ya nkaka bantu lenda soba mayindu ya bawu, eh? Samu ti beto kele na kati ya mambu ba ke bokilaka ndandu, to na lumputu ya intérêt, hein? Faut kufungula bamwelo mingi na kusolola na diambu ya minduki. Beto na kutuba ya na ngolo, ya ke diaka mambu ya kubumama ve. Ya me kwenda na nswalu, nswalu mingi. Na nsukina, bantu ya Michael Jackson me bokila diaka beto. Beto kwenda kuna, beno talaka beto na Capitole. Beto me kukota na kibende yina. Bantu ya kukuba vandaka kuna mingi. Beto me solola diaka. Beto me tubila bawu makedika. Beto me tuba ti oh, beto kele bawu na kwiza kuyinga beno. Ha? Yina mambu ya beto. Beto me kwiza, bantu ya beto me kupesa beto luve. Ba me kutula na pétition. Beto me kwiza awa na kwiza kuyinga beno ve. Kansi beto me kanisa ti ba valeur ya beto, ba l'école beto me kulongoka, kisalu beto me kusala mingi na babwala ya beno. Beto me kwiza kutala beno, samu beno kutuba ve kilumbu ti oh, mais samu inki beno kwenda kutala bantu ya nkaka, beno kwizaka na beto ve. Beno me tala batata na mama. Ni mutindu yina ba ke salaka. Mutindu bawu bantu ya Pompidou, bawu ba Mbochi, ba kwenda kutala nani? Bantu ya Pompidou, bantu ya Hitlerville, ni bawu ba kwenda kutala. Ni bawu me pesa bawu luve. Na diambu ya diplomatie, beto me kwenda kutala kuluntu, mfumu ya bantu ya Pompidou. Mfumu ya bantu ya Pompidou ni nani? Ni bantu ya Michael Jackson. Ni bawu ke mfumu ya bantu ya Pompidou. Mfumu ya bwala ya Pompidou ke kaka boy chauffeur ya bantu ya Michael Jackson. Beto kwenda tubila bawu, tala, beno tala muntu ya beno. Na pandi ya yandi yina ke kuna. Na bakila Sassou Denis Mathurin Mudahomey. Mambu yayi imeni, imeni. Bakongo me sala insi ya bawu. Beno tubila bawu na malembe, ba basika. Si ba basika ve, beto ke na nsatu ya bizongo ya kukuba, ya ba bouton yina ba ke nyemaka kaka ba bouton. Ba me yufula, wapi mutindu beno ke futa yawu? Beto me lakisa bawu mbongo. Batata na mambu yayi, ya ke ya kupesa imbwa, imbwa kumanga. Beto tuba mbongo ikele. Ba binyemo. Ba me tuba mbongo kele ya kote. Beto basisa mikanda. Beno wa batata. Beto basisa mikanda. Mutindu kaka bawu mosi mpe ba salilaka. Ba kwenda kutala nani? Compagnie ya bawu, ya bantu ya Pompidou, ya diambu ya mafuta ya ndombe. Muntu me sumba minduki ya bawu. Muntu me tula bawu kuna. Beto me lakisa mikanda ya beto na mbongo ya beto. Beto me tuba mbongo ikele, lumeya ikele. Kansi beto zola minduki yayi, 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 yayi. Yina beto na kusosa. Beto kele awa ve na kwiza kubondila beno, kutubila beno ti, ah, mulemvo, beno pesa beto. Si beno pesa beto ve, kaka kudila. Beto tuba ve. Bantu ya beto ke na kufwema. Bantu ya beto ke na mpasi. Yayi ni ntangu na beno na kufungula diambu na mambu ya politique, na kupesa ba approbation. Ba me tuba, banani ke kwenda nwana, kusalila yawu. Beto me tuba ti yina, mu zaba ti beno zola mbongo. Bantu ya Michael Jackson, kaka mbongo ba zola. Beto me tuba na bawu. Beto ke na tubila, beno bokila ba Mbochi ba kwiza kuwa. Beto tubila bawu. Si beno zola beto na futa beno mwa ndambu, beto ke sala kintwadi. Kusola bilanga ya mbote mbote. Mais kansi, beto ke yoka bawu nyonso. Ni mutindu yina. Ba me tuba bon. Pongi, beto me kuwa. Pongi, beto me kuwa. Ntangu yina kaka mpe, ah, kintwadi kuna na kuluntu ya quartier. Beto kele na mambu ya minduki. Minduki ya kusala inki? Tala, muntu ya nge yina nge kuyambaka awa yayi, yayi kwiza kulomba nge, ti nge tungila yandi ba tuyau yina ke kunataka mafuta ya ndombe, to ba gaz, na bwala ya beto na Loango, ya kunata ya na bwala ya yandi. Yina nge mangaka, samu nge zabaka ti yayi kele muyibi, bandit, ke kufwaka ba bantu. Yandi ke na kitezo ya kinzambi ve, kimpeve ya kubola. Tala mambu yandi me sala. Tala mambu yandi me sala. Nge zaba nyonso. Awa bantu ya beto me tula kinyemo. Batata na bamama, kinyemo yina beno me kusala, ya kele ngolo ya mingi. Samu ntangu ya kaka ba ni kanisa ti, oh, yayi kaka mwa bantwenya ke na nsatu ya kusala diambu ya beto, oh, bantu ya beto ikele. Beno tala kinyemo. Bantu ya beto ke na kufilisa kinyemo tii na mukanda. Beto me basisa nyonso. Kuluntu ya quartier me tuba: Eh, yayi kele mambu ya autodétermination ya ba peuple. Nani lenda manga mambu ya ba peuple? Batata na bamama, bilumbu ke na kukwiza ke ya kukuba. Yina mu me basika awa, mu me kuyamba mwa nzonzolo na singa. Nzonzolo na singa. Batata na mama, nzonzolo na singa. Ba me tubila munu: Oh, tula kinyemo na mikanda yina nge. Tula kinyemo na mukanda yina. Tula kinyemo na mukanda yina. Mu me tula kinyemo na mukanda yina, batata na bamama. Awa na mbanza ya beto, kinyemo ke électronique. Kinyemo me salama. Binyemo me mingi mu me kusala na bamikanda mingi. Nyonso me kusalama imeni. Nyonso me kusalama imeni. Mu me tula kinyemo na mikanda yina. Ba me tuba na munu: Zonza na bantu ya nge, ke nge me tuba kinyemo, nge me tula kinyemo na mukanda yina. Ni yina me kwiza kutubila beno yawu. Lisolo me kusuka ni kuna. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Muntu muntu na kisalu kiani tata kayeke. Kisalu kia kunene na Kongo, tata umpeke kio. Inya yendela. Ah, beno tuba na bamama ya Kilombo, batatamana na kuyimba mukunga yayi. Bayina nyonso kele kintwadi na Pongi na diambu yayi. Matondo mingi, beto tatameneno na kunwanina diambu yayi. Kinyemo yina kele ya nkwendolo. Pongi lenda kufwa na mutindu yayi, na miniti yayi. Muntu diaka lenda kuvutula kinyemo yina ve. Batata na bamama, matondo na ngwilu ya mbote. Tata Nzambi bieka musi Kongo. Musi Kongo yina, yandi kele kilemba nzau. Yandi kele kokoko Kong ditadi. Kokoko Kong ditadi. Kokoko Kong ditadi. Beto ke babakala. Hein, batata na mama. Beto ke babakala. Samu na inki Nzambi zola kusala kento na bakala? Samu ti bakala ni yina ke kudikisaka dikanda. Ni yandi ke kunwanaka na ngolo nyonso. Ya ke ni mutindu yina. Yina Nzambi me zola ti nge kuvanda bakala. Mais ya vanda ve ti nge vanda bakala. Mambu ke na kusalama na bantu ya nge, nge me tula ndandu ya nge na mantwala. Dikanda nyonso ya Kongo ke na kufukila. Bidinu manyongo ke na kukonkota. Nge kele kuna nge na kuvingila Yesu ya mundele. Bantu ya Pompidou kuyidika diambu, bantu ya Pompidou kele na kati ya diambu. Nge kele bakala. Mais nge ke kuna na kuna, nge me kuma kisadi ya bantu ya insi ya nzenza, ba Mbochi, ba Dahomey. Mumbochi kele muntu ya pamba. Mumbochi ke kibulu. Na mantwala ya ba Mbochi, nge bakala ya Mukongo, faut nge kuma kibulu ya nzisi. Na mantwala ya bantu ya zulu. Bantu ya zulu nyonso, hein. Ba kele muntu mosi na manima ya muntu ya bawu. Ba wuna nge ve. Beto me baka kibakala ya beto. Wonga ikele ve. Beto tubilaka beno. Mambu ya Lea ke banda. Pongi yandi mosi na mantwala, na kutwadisa diambu ya bambulumbulu. Pongi yandi mosi ke banda na mantwala. Prince Mikaya Pongi ke kuma Général Mikaya Pongi. Na terrain, makulungulu ke na kukota na bwala ya mukuyu, na kuyoka yawu mbote mbote. Lisolo me suka ni kuna. Abu! Abu pia, matondo na ngwilu ya mbote.